Mi ta sinti ku e espasio, ku e energia di e room aki ta uno bunita, uno trankil, un espasio tambe unda personanan por haya informashon pa tambe nan komprondé kiko ta trauma i tambe kon ku ta importante pa heal i ku nos tambe tin e poder di heal nos mes. Awo, trauma ta un tópiko difísil pa hende komprondé ku bo por trat'é òf difísil pa bo ku bo tin un trauma? Ta dependé di persona, dependé di tambe di su upbringing, e por ta difísil pa even rekonosé ku, hey, mi tin un trauma i rekonosé tambe emoshon ku mi ta sinti i despues tambe pa verwerken, no? Pasobra bo ta enfrentando full un mundu di doló, pero ku ta sumamente importante pa bo verwerken esaki ku un profeshonal di salú mental. Charla asina semper ta nesesario, importante pa nos tin den nos komunidat i no solamente ora ta relashoná na un dia spesífiko, sino continuously durante full aña pa tin charla di diferente tópiko i no solamente trauma.